Aïcha. Bon, si mi innima mi yiɗaa moodi am, haray mi haalii fenande. Miɗo yiɗi mo hakke haaɗi, kono non ko mi waɗi kon, gorko gooto jaɓataa ɗum. Oy. Lan anndi goy, anndi an, sa ko waɗɗaa kon a innay o wataa muññanaade, kono problème alaa e jooni. A waɗay ɗo ñalaande jooni e samedi. Mi haalanay moodi am, haray yahay resto. Jooni yewten ton an e min e makko. Gasa kan kadi ɓay lan anndi haray mo faami fii problème worɓe ɓen. Kan kadi o waawa expliquangol. Taw so o jaɓay ɗum? O jaɓay kan, o jaɓay. O jaɓay, an wota tegu tun hakkille maa ɗen o jaɓataa, o jaɓay sabu jaɓi ko min haalan maa nan. Ok. Problème alaa. Jooni lan anndi mi wayntike. Jooni, e noddana ko téléphone. A nodda Jooni o mawni. Merci, chérie. Jooni e yewta ko téléphone. D'accord. So Allah jaɓi. Bye. Oh, merci. Ok, Aïcha. Aray, sa mi noddii ma ɗo, ko sabu ñaami sabunde. Bien sûr, ɗon kadi ko goonga. Anndi, ɗo a yii haaju on no yaari non. Anndi naa moye nduuɗu ɗo mari. Non, ko non, kono machallah, haaju on feƴƴi e jam, feƴƴi ka no faaliraɗen o. Ka. Na wo fii moyen alaa. Ah, gasi. Kono mo beeno hiwude sikkara e mari mbuuɗi, haa kono ko non. Ka, mo Allah surri no ɓuri mo goɗɗo surri ka. Ko non de. Voilà. Jooni non, sa mi noddii ma ɗo, min, hari mi décidii de, min e ɓeyngu men pari. Haa mi anndi ɓeyngu ma avant jooni o waɗii ma, ka waataano muññaade. Allahu akbar. Giggol no weli, giggol no foti. Bien sûr, on kadi ko goonga. Sa hiɗii banu Aadama, a ƴettii wonki maa kin, a weeɓitanii mo, a ƴettii jawdi maa ndin, a weeɓitanii mo. Kala ko ari woo ayni e hino, on tigi no haanu ma hulude. O hulirtaa ma no wasma tawi ko o hulirtaa comme kulli non. Kono si on tigi ƴettii mo, waɗanii ma ɗum non fow, hiɗa haani mo hulude sabu ko waɗan maa kon fow. Bien sûr, on kadi, won ko nande juɓɓe ɓen fow wonaa gootum. Min hannde kadi confiance debbo ton, ton, haa ton jooni. Kadi ta confiance. Ah, donc, mi anndi min a hoolaaki lan. Non. O, sa hoolaaki lan e yewta e woni. Non, min ta. Anndi rewɓe ɓen fow, wonno ɓe innirno worɓe ɓen fow wonaa gootum, rewɓe ɓen kadi fow wonaa gootum, fow waawataa wonde. Non. Fii on no waɗii ma ɗum ɗo, min mi wattataa ma ɗum ɗo. Min mi alita 100% haa ton, haa ton. 100%. Anndi kono juutiri wo ko non anndorto. Bien sûr, ɗon kadi. A faami, si mi dawataa ɗo tun mi naway, mi hollete kala ko mi waawi o, kala ko mi waawi. D'accord, mi faami. Anno jooni ko ɗum faala, fii tawi ɗin haala, ko ɗum wadduno ma o ɓeynguujo ma avant? Parce que innde makko nden tawa jaɓa Allah ngal e haalangol, ma anndi on ɗum o mettitiima few. Non, non, ɗum ɗon ɗa anndi mi woolaniino ma ɗum ɗon. A faami, ɗa anndi mi woolaniino ma ɗum ɗon. Ñande sakkitinoɗaa arde ɗon, a faami ko suudu, voilà. Anndi mi yejjitay. Voilà, ɗa anndi ɗum ɗon mi woolaniino ma, mi woltanike ma. Ok. Tout le temps ko ya méfiyo e yaasi on. Pas problème. Méfiyoɗaa célibataire ɓe, hay célibataire. Min na ɓe, min mi jokkata célibataire ko, na min, na mi holla. Ko mi holla ka. Hay gooto si na an mi holla. Ko ɗum. Sa hoolaaki lan gore, c'est bon. Kala hoolii lan. Ko sey mi anndi wa e woni duuɓi goo wo si waawa yoɓude. Duuɓi, ɗum ay ne lan semaine, ko semaine tun ina tawa na duuɓi de. Non, min e hoore am fen ɗo, ko woni mi ɗo fen ɗo, min e hoore am, parce que la anndi seytaane no ɗuuɗi doole. Kono min e hoore am, pour yo mi hoolito hoore am 100% on ton, ala naalan fen ɗo jooni quoi. Non, problème alaa. Jooni min, jooni ko mi watta hoolɗana, parce que landere ko ɗum. Merci, merci, merci. Min ko mi jeejata ma kon. Jeejii ma, s'il te plaît, hara addaali dérangement, hara addaali sonko, accu. Kala n'importe quoi, woldugo e wonɗo mo a anndaa. Min ɗum na problème. Non. Ɗum waɗata e min kadi ko mi haalan ma kon tun ko ɗum waɗata. Si yehi kadi mi hasi haa mi yalti golle, mi yiɗaa suka hay gooto ko dama galle men ɗon, mi tawa mo ko suudu ɗon. Yiɗani min tawa e ɓen sukaaɓe ɗum ɓe nganndindiraa moƴƴa moƴƴa ka. Non, min welataa lan. Hannde kadi. Tun. Problème alaa, mi watta kala ko mi anndi welataa ma ko mi watta. Na ɗum faalɗaa? Ko ɗum de on tigi de faalaade. Ni min mi jaɓi, na problème. Ok, jooni en d'accord ɗum ɗon ka. A jaɓi ka? Anndi mi salo, si mi salike ko mi jaɓanta. Alaa problème, jooni bonata. D'accord, na problème. Waɗe feere, ɓay ko suudu. Ndaaren goonga ɓaya sagginoowo. Ndaaren no ñaamiren ka. Ok, alaa problème, jooni may. Min tan on fen ɗo, permettaa lan haa ton quoi. D'accord. Jooni waɗen ɗum non quoi. Ok, alaa problème. Jooni waɗen ɗum non si Allah jaɓi. Oy, jooni mi explique ni on, parce que mo anndi ɗo. Kadi golle an ɗen. Bien kadi a hawji trop, min mi yiɗaa sigu ɗum de. Hay o noddi lan sa. Noto mo ɗon. Allo? Tan ko no mbiyata ko garanti mo. Naam. Mi woɗɗaa ɗon, ko jooni ɗo non de ñanden, ɓaawo ɗon. Ii, ŋilan ɗon, ŋilan ɗon. Meɗen ɓaawo ɗon. Ah, haya woɗɗaa lan ɗo, haya woɗɗaa lan ɗo. Haya woɗɗaa lan ɗo. Anday goɗɗo goo kan no bippa lan fii Allah. Yee, sa moytaali joyna ko hakkunde ma e Allah immataa ko jaɓɓoɗaa lan. Hee? Problème alaa, an fuu, chéri. Ih, neeɓi non, ɓe jam, sagan ko min ɗum visage ma. Zeyna? Be, ko ɗum waɗi? Zeyna? Zeyna? Ko moodi maa ni. Yalla kon waran on ɗo jiɗo, ko ɗum waɗi? Be, ko ɗum waɗi? Aysa, ko moodi maa ni. Zeyna? S'il te plaît, fella, jooɗi, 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 jooɗi. Nooto lan. Nooto lan, nene, ko ɗum waɗi? Ko moodi maa ni. Zeyna, Zeyna, Zeyna. Be. Hey. Accitan, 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 accitan. Hey, ko ɗum waɗi? Be, hey, ko ɗum waɗi? Mi alaa mo faamugol an e Zeyna. Ko ɗum hakkunde maa e Zeyna? Ko to annduɗaa o? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ko to annduɗaa o? Si Allah haalna, mi ari présentugol ma gore janngo, hay occupake ma. Ko ɗum waɗi? Onon problème ma o. Be, explique anan. Hey. Wo mi jombuno première femme. Ko wonno maa mi sifanaade? Be, hey, kan, hey. Mi nanaali. Ko wonno première femme, ko wonno maa mi sifanaade? Zeyna, gore janngo mi anndi on. Ko Zeyna jombunoɗaa hakkunde maa e Allah. Ko wonno maa mi sifanaade? Honto annduɗaa o? Honto yiɗaa o? Mi yiɗaa? Non. Zeyna, hakkunde, hay, ko Zeyna tigiri mo mi anndi on, ko jombunoɗaa première fois. Ko mi addi ko suudu an, ko tigi won maa mi sifanaade. Ye. Problème alaa. Ko siɓɓe. C'est bon, c'est bon, jippi ɓernde maa nde, c'est bon. May, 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 may. Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ces numéros. Si ɗa faala compte YouTube udditaneɗa, hara heɓay mbuuɗi ka YouTube an kadi, walla ko gérnama compte ma on, noddu ɗe numéro je ɗo, himo mari WhatsApp, on waaway humpondirde.